Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menekuni majlis ilmu yang pada pagi ini kita akan tafsirkan ayat 44 hingga 47 dari surat Al-Maidah. Ayat 44 hingga 47 dari surat Al-Maidah. Juz yang ke-6. Sila lihat tafsir Al-Furqan juz 6 atau nota yang dikirim. Tajuk yang akan kita bahas pada pagi ini adalah pengingkaran Yahudi terhadap hukum Taurat. Mungkin ada yang bertanya, untuk apa kita tahu Pak Ustaz? Itu hal Yahudi. Lagipun yang diingkarinya adalah Taurat. Bukan kitab kita pun. Jangan cakap macam itu. Kaedah termasuk kaedah utama dalam ilmu tafsir. Al-ibrah bi umumil alfaz, la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Dia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Kalaupun ayat ini diturunkan sempena sikap orang Yahudi terhadap kitab mereka Taurat, sebenarnya dia mengandung pengajaran bagi umat akhir zaman. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diturunkan Al-Quran. Tugas Rasul adalah sama. Peranan kitab yang diturunkan dari langit, peranannya juga adalah sama. Kalau Yahudi mengingkari ajaran Taurat, lalu dimurkai oleh Allah, dilaknat oleh Allah. Exactly. Sama betul. Murka dan kemurkaan Allah juga akan diturunkan, ditimpa ke atas umat akhir zaman, umat Muhammad. Andai kata mereka menolak Al-Quran. Itu pengajarannya. Jangan kata topik ini tidak ada gunanya untuk kita umat Muhammad. Apalagi di dalam pelajaran hari ini, Allah sebut 3 jenis insan. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah,
Merekalah orang kafir. Siapa tidak berhukum dengan hukum Allah, merekalah orang yang zalim. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, merekalah orang yang fasik. Walaupun pada asalnya mereka yang tidak berhukum pada Taurat, tapi pengajarannya sama. Umat Muhammad akan jadi kafir. Umat Muhammad akan jadi zalim. Umat Nabi Muhammad akan jadi umat yang fasik. Disebabkan sikap mereka terhadap Al-Quran. Nanti kita akan jelaskan. Nah, ayat agak panjang. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Sebab ayatnya dan terjemahannya kita akan ulang nanti. Jadi untuk menghematkan masa supaya Ustaz boleh jelaskan dengan lebih panjang lebar, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Pada ayat-ayat terdahulu, maknanya ayat sebelum ini, Allah Subhanahu wa taala menerangkan keadaan orang-orang Yahudi yang meninggalkan isi kandungan kitab Taurat. Mereka senantiasa bersikap terhadap Nabi Musa, sami'na wa asaina. Kami dengar tapi kami tolak. Itu sifat utama Yahudi. Kalau pada ayat terdahulu Allah menerangkan keadaan orang-orang Yahudi yang meninggalkan isi kandungan Taurat. Malah Yahudi di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencabar Nabi Muhammad, meminta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar Nabi Muhammad memutuskan perkara mereka, tetapi mereka mau menerima putusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika sesuai dengan keinginan mereka, dan jika tidak maka mereka akan menolaknya, sama sikap mereka terhadap nabi mereka, Nabi Musa. Mereka pula yang menentukan. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka mengadu beberapa perkara kepada Nabi Muhammad dan mereka akan ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam jika fatwa Nabi, jika jawaban Nabi bersesuaian dengan selera mereka, dengan keinginan mereka. Jadi mereka pula yang menentukan. Bukan ikut Nabi. Ini sindiran kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika beramal selama ini dengan amalan-amalan tertentu, kepada tuan guru atau kepada ustaz yang mengajarnya, dia mensyaratkan supaya jawabannya itu, ustaz tersebut mesti sesuai dengan seleranya, dia akan ikut. Tapi bila ustaz itu bawa atau jawab pertanyaannya beza dengan kehendaknya, dia tolak. Yahudi lah itu. Walaupun ustaz berkenaan mampu membawa ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang sahih, tapi kan ada amalan lamanya, nenek moyang, bercanggah, dia tolak. Ada sifat Yahudi pada orang itu.
Kalau ingin penjelasan lanjut, jangan lupa lusa pertemuan kita di dalam surat Al-Bayyinah, tafsir surat Al-Bayyinah, juz amma, setiap Sabtu. Akan lebih jelas lagi nanti bagaimana sifat Yahudi dan macam mana sifat musyrikin. Itu nanti kita akan jelaskan pada hari Sabtu. Surat Al-Bayyinah. Jadi Yahudi mau bila mereka tanya sesuatu hukum, mungkin tentang minum arak, mungkin tentang berjudi, mungkin tentang berzina, mereka mau Nabi Muhammad jawab sesuai dengan kehendak mereka. Baru mereka ikut. Kalau tidak, mereka akan tolak. Coba lihat dekatnya sifat Yahudi dengan sifat sesetengah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terlalu ta'assub kepada tuan guru, ta'assub kepada ajaran nenek moyang. Tu dia. Dah nampak dia punya hubung kait. Jangan dikira topik ini tidak banyak faedahnya. Sungguh banyak. Pada ayat berikutnya pula, Allah menerangkan bahawa kitab Taurat yang diturunkan untuk membimbing. Kitab Taurat diturunkan untuk membimbing dan memberi petunjuk kepada Bani Israel. Yes. Semua Nabi, Rasul dan kitab-kitab terdahulu, dia khas untuk kaum tertentu, untuk bangsa tertentu. Sebabnya ada kata Bani Israel. Diturunkan kepada Musa, Taurat. Taurat dalam bahasa Ibrani, Hebrew. Tidak untuk bangsa lain. Beza dengan peranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beza dengan Al-Quran. Dia adalah pedoman dan petunjuk untuk seluruh manusia. Kafatan linnas, rahmatan lil alamin. Tetapi sebahagiannya mereka tinggalkan. Ini sikap Yahudi. Sebahagian kandungan Taurat mereka tinggalkan karena mereka menganggap bahawa mengikuti Taurat hanya merugikan saja. Ini berapa banyak umat Islam yang mendakwa ikut Quran buat kita mundur saja. Ikut Quran membuat kita susah saja. Ada lagi sifat Yahudi. Okey, kita baca ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Yahkumu bihan nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allahu Akbar. Sesungguhnya kami telah menurunkan kitab Taurat. Di dalamnya ada petunjuk dan cahaya yang menerangi. Yang dengan kitab itu diputuskan perkara-perkara orang-orang Yahudi oleh nabi-nabi
yang menyerah diri kepada Allah, juga orang-orang alim mereka dan pendeta-pendeta mereka, disebabkan mereka diperintahkan memelihara kitab-kitab Allah dan mereka menjadi saksi terhadapnya. Karena itu janganlah kamu takut kepada manusia, tetapi takutlah kepada aku, kata Allah. Jangan takut pada manusia. Yang perlu kamu takut hanya padaku. Dan janganlah kamu menukar ayat-ayatku dengan harga yang sedikit. Barang siapa yang tidak memutuskan apa yang diturunkan oleh Allah, maka merekalah orang-orang yang kafir. Dah mula dah. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, sebagaimana yang tertera di dalam kitab-kitabnya, merekalah orang kafir. Na'udzubillah min dzalik. Sekarang ikuti tafsirannya. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, ayat di atas diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berkaitan dengan sikap Yahudi yang telah menukar hukum rajam ke atas penzina, yang telah menukar hukum rajam ke atas penzina kepada hanya dirotan dan dihitamkan muka penzina dengan arang lalu diarak keliling negeri. Padahal dalam Taurat disuruh rajam, mereka tokar, mereka robah hukum yang ada dalam Taurat. Kata Syekh Al-Maraghi, Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi, maksud ayat ialah, ini betapa perlunya kita kepada terjemah maknawiyah. Kami telah menurunkan kepada Musa kitab Taurat yang mengandungi petunjuk dan bimbingan kepada kebenaran serta cahaya yang menerangi agar terhindar daripada kegelapan dan keraguan. Dengan petunjuk ini akan terkeluarlah Bani Israel dari pahaman keberhalaan dan kesesatan bangsa Mesir. Semua kita tahu, Musa pernah berada di Mesir. Di zaman Musa lah muncul raja zalim yang dipanggil Firaun. Firaun menyembah berhala. Bani Israel terikut-ikut penyembah berhala. Disamakannya Tuhan yang disebut oleh Nabi Musa dengan berhala. Dan dengan cahaya tersebut akan nyata Taurat yang diturunkan sebagai pedoman dan cahaya. Dengan cahaya tersebut akan nyata dan jelaslah bagi mereka jalan kebebasan dalam urusan agama dan dunia mereka. Mungkin lebih tepat, jalan kebenaran. Bukan jalan kebesaran, tapi jalan kebenaran dalam kehidupan mereka beragama dan dunia mereka. Kitab Taurat petunjuk. Kitab Taurat sebagai petunjuk oleh nabi-nabi yang menyerahkan diri mereka kepada Allah dengan penuh ikhlas. Semua kita tahu, para nabi, para rasul, semua tanpa kecuali adalah orang-orang yang ikhlas belaka.
yaitu Nabi Musa dan nabi-nabi sesudahnya. Sudah Nabi Musa, ada lagi Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, sebelum munculnya Nabi Isa. Bukan setelah Nabi Musa langsung Isa, bukan. Jarak antara Musa dengan Isa 1800 tahun, kata Dr. Yusuf. Maaf, kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili. 1800 tahun antara Musa dengan Isa. Atau dengan istilah lain, dalam Quran ada istilah surah Ali Imran. Ali Imran ini maknanya keluarga Imran. Imran di sana kedua-duanya adalah Bani Israel. Dua Imran maksudnya itu, pertama Imran bapaknya Musa. Pertama Imran bapaknya Musa. Satu lagi Imran bapaknya Maryam. Jarak antara dua Imran ini, bapa Musa dengan bapa Maryam, 1800 tahun. Samalah antara lain antara Musa dengan Isa. Sebab Maryam dapat anak bernama Isa. Jaraknya 1800 tahun. Setelah Nabi Musa, ada lagi Nabi Daud. Daud dapat anak namanya Sulaiman. Kemudian ada lagi Rasul yang bernama Zakaria, Yahya. Semuanya itu hidup in between Musa dan Isa. Baru Isa muncul. Isa adalah Nabi Bani Israel yang terakhir. Nabi Isa, putra Maryam. Okey. Kitab Taurat diturunkan khas untuk orang-orang Yahudi. Kitab Taurat ini juga dijadikan rujukan oleh ulama-ulama mereka, yakni Rabbaniyun dan Ahbar. Nanti kita akan jelaskan siapa itu Rabbaniyun dan Ahbar. Mereka adalah orang-orang yang taat dan patuh sesuai dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi mereka. Mereka dilarang keras menyembunyikan isi kandungan Taurat. Malahan mereka adalah saksi-saksi yang bertanggungjawab melaksanakan Taurat. Nabi-nabi mereka, Rabbaniyun, Ahbar, mereka bertanggungjawab. Allah SWT melarang mereka merasa takut kepada manusia. Seperti enggan menghukum rajam kepada pelaku zina jika yang melakukan zina itu dari kalangan pembesar. Ada di kalangan ulama mereka Yahudi membezakan bila zina itu dilakukan oleh orang-orang kenamaan, mereka tidak rajam atau mereka biarkan, tidak diambil tindakan hukum. Tapi bila orang biasa berzina, dia ambil tindakan hukum. Sifat Yahudi. Apa bezanya dengan sesetengah umat Nabi Muhammad? Hukumnya dikenakan kepada rakyat jelata. Tapi bila yang rasuah itu dari kalangan pembesar, bebas saja. Walaupun berbilion-bilion. Kaki tangan pemerintah, pegawai biasa, rasuah 1,000-2,000 pun diambil tindakan. Ini maksud Ustaz.
Walaupun cerita ini tentang Bani Israel, prinsipnya sama. Yang bersikap demikian itu ada sifat Yahudi lah itu. Allah Subhanahu wa taala melarang mereka merasa takut kepada manusia. Seperti enggan menghukum rajam jika pelaku zina itu dari kalangan pembesar, tetapi mereka hendaklah takut hanya kepada Allah. Okey. Seterusnya, Syekh Abdul Rahman As-Sa'di dalam kitab tafsirnya, apa kata beliau? Beliau coba menjelaskan makna Rabbaniyun dan Ahbar. Ar-Rabbaniyun adalah ulama yang mengamalkan ilmu mereka, yaitu ilmu Taurat, dan mendidik umat dengan pendidikan yang baik. Rabbaniyun dari kata Rabb, orang yang apabila mendidik berdasarkan kehendak Tuhan. Mana-mana pendakwah yang dalam memberi fatwa dan pengajaran merasa sangat terikat dengan kalam Rabbi, mereka juga boleh dipanggil Rabbaniyun dari kata Rabb. Sebab terdapat pendakwah yang membimbing jemaahnya, audiennya, kata ulama, cakap kitab itu, cakap kitab itu, tanpa membawa ayat Quran dan hadis Nabi serta menyebut derajat hadis Nabi. Itu bukan Rabbani. Itu bukan Rabbani. Rabbani ini dia terikat dengan apa yang Rabb kata. Semua kita tahu, kita dah belajar Asmaul Husna. Rabb adalah nama Allah yang paling banyak disebut di dalam Al-Quran. Itu sebabnya bila kita meminta, sama ada kita sebut Ya Rabbana atau Ya Rabbi, paling banyak. Mereka mengikut perjalanan hidup para nabi yang sangat takut kepada siksaan Allah. Itu dia sifat Rabbani. Sedangkan Al-Ahbar pula, ini satu jenis lagi. Ulama dari kalangan Yahudi. Mereka adalah ulama yang terkemuka, yang ucapan dan amalan mereka menjadi ikutan manusia. Kita selalu panggil dengan pendeta. Mereka senantiasa berkata dan bersikap benar di kalangan umat. Nah, itu ahbar. Allah Subhanahu wa taala akhiri ayat di atas dengan amaran keras. Apa yang Allah kata ingatkan kepada Rabbaniyun dan ahbar? Siapa yang tidak berhukum dengan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah, maka merekalah orang yang kafir. Walaupun pada asalnya, siapa yang tidak berhukum dengan hukum Taurat, kafirlah mereka. Dia sama. Di zaman Nabi Musa, di zaman Nabi Isa, siapa yang tidak berhukum dengan hukum Injil yang dibawa oleh Nabi Isa, mereka juga kafir. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Al-Quran bagi umat akhir zaman, maka dia kafir. Tapi tunggu dulu. Jangan suka mengkafirkan orang. Di sinilah perlunya kepada tafsir. Bila jadi kafir? Bila dia mengingkari Quran. Bila dia jadi zalim, dia mengingkari Al-Quran. Bila dikatakan fasik, bila dia mengingkari kitabullah. Ada penjelasan berikutnya. Golongan Khawarij berhujah dengan ayat ini. Semua kita Khawarij, kita tahu golongan yang keluar dari barisan Sayyidina Ali,
yang suka mengkafir-kafirkan orang Islam lainnya. Tahu tak apa prinsip utama Khawarij sehingga mereka tidak boleh dipanggil Ahlus Sunnah? Karena prinsip utama mereka, mana-mana Muslim buat dosa besar, langsung kafir. Muslim, Muslimat, bila berzina, zina dosa besar, kafir. Muslim, bila minum arak, kafir. Muslim, bila berjudi, kafir. Itu Khawarij. Ahli Sunnah tak macam itu. Nanti kita akan jelaskan. Mereka berkata, yakni Khawarij, setiap orang yang melakukan dosa besar, bermakna ia telah berhukum dengan selain yang telah diturunkan oleh Allah. Oleh itu, mereka dihukumkan kafir. Ini pendapat Khawarij. Adapun Ahlus Sunnah wal Jamaah, ni Ustaz ada tulis di sini. Bagaimana pandangan kita, golongan yang selamat? Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah menolak pandangan Khawarij dan berpendapat, apa pendapat Ahlus Sunnah? Yang dimaksudkan dengan mereka lah orang-orang kafir, faulaika humul kafirun, di dalam ayat di atas, ialah jika mereka mengingkari hukum Allah itu dengan lisan dan hatinya. Lisan dan hati. Sebabnya ketika kita belajar dulu tentang akidah, seseorang sudah dikatakan mukmin apabila dia mengucap dua kalimat syahadat dengan lidahnya dan meyakini dengan hatinya Allah dia saja yang berhak disembah, tidak yang lain, dan Nabi Muhammad adalah utusan atau Rasulullah. Yakin tanpa ragu, tasdik, membenarkan tanpa ragu, dah Muslim dah. Itu pandangan majoriti. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Namun mereka memasukkan satu lagi, yaitu amal saleh. Amal dengan anggota. Ada 3 syarat untuk menjadi Muslim. Ucap dengan lidah 2 kalimat syahadat, benarkan dengan hati tanpa ragu, dan laksanakan dengan anggota. Imam Abu Hanifah kata cukup 2. Ucap dengan benarkan. Namun demikian, walaupun ada perbezaan Abu Hanifah dengan jumhur, tapi mereka sama-sama sepakat bahawa melaksanakan perintah Allah membuat iman seseorang menjadi lebih sempurna, tapi tidaklah dengan meninggalkan larangan Allah. Tapi tidaklah dengan meninggalkan suruhan Allah seseorang jadi kafir. Sepakat Imam Abu Hanifah dengan imam-imam yang lain. Rujuk balik buku Akidah 1 dalam bab iman. Jadi dengan kata lain, seseorang baru dikatakan kafir bukan karena perlakuan dosanya, tapi kafirnya seseorang apabila dengan lidah mereka katakan, aku tak percaya Quran. Quran bukan kalamullah. Dia ucap dan di hatinya, diikuti dengan hatinya, Quran ini tak betul.
kafir. Tu baru namanya kafir. Bila dia buat statement, aku tak percaya Quran. Dalam hatinya pula meyakini Quran itu kitab yang penuh dengan dongeng. Orang apabila ada macam itu, sifatnya, mulutnya menyebut, hatinya mengikuti dengan keyakinan tersebut, Quran ini kitab tak ada gunanya, penuh dengan dongeng, bukan kalamullah, kafir orang tersebut. Bukan karena dia tidak buat suruhan Allah. Beza. Ustaz ulang, kata ahli sunnah wal jamaah yang dimaksudkan mereka lah orang-orang kafir di dalam ayat di atas ialah jika mereka mengingkari hukum Allah tentang pengharaman riba, tentang pengharaman zina, tentang pengharaman minum arak. Itu sebabnya sebagai buat contoh. Seorang yang tidak salat. A tidak salat, B juga tidak salat. Ini contoh mudah. Mengapa tidak salat? Salat itu kan wajib, fardu ain. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kata A, aku tahu kawan, salat 5 kali sehari semalam memang wajib. Aku tahu, tapi aku malas. Aku malas. Satu. B, mengapa kamu tidak salat? Alah, salat itu bukannya wajib. Hukum terhadap A dan B beza. A masih Muslim, masih mukmin, karena dia tetap yakin salat itu wajib. B, alah salat itu bukan wajib. B dengan A sama-sama meninggalkan salat, tapi B kafir. Kekafirannya bukan karena tidak salat, tapi karena dia mengingkari kewajiban salat. A minum arak, B minum arak. A ditanya, mengapa minum arak? Bukankah itu haram? Dalam Al-Quran, dalam hadis. Kawan, aku tahu, tapi saja-saja aku nak minum. Aku tahu dia memang haram. B kata, aku minum haram. Aku minum arak ni. Arak bukan haram pun. B dengan jawaban itu kafir. Ustaz tidak menuduh siapa-siapa ya. Cuma dalam memberi penerangan, perlu buat contoh macam ini. Itu maksudnya. Ahli sunnah wal jamaah tidak mudah mengkafirkan seseorang apabila dia tidak buat suruhan Allah, bila dia langgar larangan Allah. Tidak. Kecuali keluar dari mulutnya, mengeluarkan hukum, atau tak percaya. Betul tak iman pada Quran, iman pada kitab salah satu rukun iman? Bila dah tak percaya dengan Al-Quran, hancur. Dia tidak layak dikatakan mukmin lagi. Di sinilah perlunya kita belajar dan belajar. Bukan agak-agak. Adapun mereka yang mengakuinya dengan lisan dan membenarkannya dengan hati bahwa itu adalah hukum daripada Allah. Hanya saja mereka melakukan sebaliknya. Yang dia lakukannya sebalik daripada hukum yang dia yakini. Maka mereka masih digolongkan berhukum dengan hukum Allah. Tetapi hanya saja mereka meninggalkannya.
mereka dikatakan fasik, bukan kafir. Atau istilah dalam ilmu akidah, mukmin asi. Mukmin maknanya dia still ada iman, asi yang telah melakukan maksiat. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Untuk menghematkan masa, kita baca saja terjemahannya harfiah. Dan kami telah menetapkan terhadap mereka di dalam Taurat bahwasanya jiwa dibalas dengan jiwa, mata dengan mata, hidung dengan hidung, telinga dengan telinga, gigi dengan gigi, luka pun ada kisasnya. Barang siapa yang melepaskan hak kisasnya, maka melepaskan hak itu menjadi penebus dosa baginya. Barang siapa yang tidak memutuskan perkara menurut apa yang diturunkan Allah, maka merekalah orang-orang yang zalim. Nah, apa pula ini? Kalau tadi kafir, yang ini pula wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humuz zalimun. Mengapa pula dikatakan zalim? Syekh As-Sa'di berkata, hukum hakam yang tertera dalam ayat ini adalah juga termasuk kandungan kitab Taurat yang dilaksanakan oleh nabi-nabi yang berserah diri kepada Allah terhadap bangsa Yahudi. Selanjutnya diteruskan oleh Rabbaniyun dan ahbar mereka. Nah, kita tahu Rabbaniyun, ahbar itu ulama, bukan rasul, bukan nabi. Allah SWT telah mewajibkan ke atas mereka agar membunuh sesiapa yang membunuh dengan syarat jika dilakukan dengan sengaja dan seimbang. Ini pula berpindah pada hukum qisas. Sama sebagaimana yang ada dalam Quran. Bila berzina dirajam, bila membunuh seseorang dengan sengaja maka dia dibunuh, yang dipanggil dengan qisas. Mata dengan mata, telinga dengan telinga, hidung dengan hidung. Maknanya balasannya serupa. Demikian juga jika melukai orang lain dengan sengaja, maka dibalas dengan balasan yang seimbang. Dari sudut panjangnya luka, lebarnya luka, dalamnya luka. Ini namanya qisas. Qisas maknanya membalas dengan balasan yang serupa atau setimpal. Syariat sebelum kita adalah juga syariat ke atas kita umat Muhammad selagi tiada pembatalannya. Ini kaedah dalam ilmu tafsir. Segala ketetapan yang telah ditetapkan pada umat-umat terdahulu, umat Nabi terdahulu, menjadi ketetapan juga bagi umat akhir zaman selagi belum ada pembatalannya. Ustaz buat contoh. Sunnah khatan. Atau sunatan. Hendaklah dipotong bahagian ujung kulit zakar lelaki. Dia telah bermula di zaman Nabi Ibrahim lagi. Tidak ada pembatalannya sampai pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetap hukumnya wajib. Namun demikian, barang siapa yang melepaskan hak kisasnya, walaupun dia membunuh dengan sengaja, tapi keluarga yang dibunuh melepaskan hukum kisas, tak payah bunuh. Dengan penuh kerelaan dan memaafkan si pelaku, si pembunuh, sehingga tidak jadi dia dibunuh atau dikisas, maka yang demikian itu menjadi penebus dosa bagi orang yang memaafkan.
Itu kelebihannya. Orang yang memaafkan, dihapuskan dosa-dosanya. Dan seseorang yang dibebaskan daripada hukum qisas karena dimaafkan oleh pihak keluarga orang yang dibunuh, tidaklah bermakna dia telah bebas dari hukuman seluruhnya. Nah, tetapi dia masih dikenakan hukum diat atau pampasan atau ganti rugi. Hakikat ini sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diat, pampasan sebagaimana dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qatala muta'ammidan rufi'a ila awliya'il maqtul fa in sya'u qutilu wa in sya'u akhadhu minad diyah. Rawahu Tirmizi. Barang siapa membunuh dengan sengaja, maka keputusannya diserahkan kepada ahli waris orang yang dibunuh. Kalau mereka mau mengqisas, maka mereka dapat membunuhnya, maknanya bukan mereka yang membunuh sendiri, maka dihukumkan bunuh oleh pihak pemerintah yang memerintah pada waktu itu. Dan jika mereka mau membebaskannya dari qisas, maka mereka berhak menerima diat atau ganti rugi. Begitu penjelasannya. Ayat berikut. وَقَفَّيْنَا عَلَى آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورٌ وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Dan kami iringkan jejak mereka, yaitu nabi-nabi Bani Israel. Kami iringi dengan Isa putra Maryam. Membenarkan kitab sebelumnya, yakni Taurat. Dan kami telah memberikan kepadanya kitab Injil, sedang di dalamnya ada petunjuk dan cahaya yang menerangi. Dan membenarkan kitab yang sebelumnya, yaitu kitab Taurat. Dan menjadi petunjuk serta pengajaran untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi orang-orang yang bertakwa ini bukan dari kalangan umat Muhammad saja. Sesuai dengan definisi takwa, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Betul tak umat-umat Nabi terdahulu juga punya sifat seperti itu? Taat kepada Allah, buat suruhannya, jauhi larangannya, dari kalangan umat Nabi Nuh. Mereka juga dikatakan umat yang bertakwa. Patuhi ajaran Allah yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, jauhi larangannya, juga umat yang bertakwa. Ingat ya, syurga itu bukan untuk umat Muhammad saja. Allah Subhanahu wa taala menyebut secara umum semua umat. Uiddat lil muttaqin. Syurga Allah sediakan untuk orang-orang yang bertakwa, bukan umat Muhammad yang bertakwa saja. Semua umat-umat terdahulu. Coba tengok, Taurat diturunkan, Nabi Isa diutus. Siapa ikut ajaran Taurat, suruhannya dibuat, larangannya dijauhi, sesuai dengan penerangan dari Nabi Musa, merekalah orang yang bertakwa. Allah turunkan kepada Isa Injil. Siapa ikut Injil yang original, Injil yang asli, sebagaimana yang Allah jelaskan, lalu mendapat penerangan, pencerahan dari Nabi Isa, mereka juga orang yang bertakwa.
Siapa yang beriman kepada Al-Quran dan mematuhi Quran sesuai dengan penjelasan yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka juga orang yang bertakwa. Ayat Quran tak pernah mengatakan uiddat li ummati Muhammadin. Syurga disediakan hanya untuk umat Muhammad. No. Uiddat lil muttaqin, untuk orang-orang yang bertakwa. Begitu juga Allah berfirman dalam surat Maryam, hanya orang yang bertakwa saja yang akan dilepaskan oleh Allah ketika meniti siratal mustaqim sampai ke pintu syurga. Hanya orang yang bertakwa saja. Siapa yang meniti siratal mustaqim? Umat Muhammad saja ke atau semua umat manusia? Semua umat manusia. Lagi-lagi Allah kata, neraka yang di bawah siratal mustaqim akan mengait untuk dijatuhkan siapa yang lalu. Dan yang hanya dilepaskan, tidak dikait sehingga jatuh ke bawah, masuk neraka, yang tidak dikait, yang diberi laluan untuk meneruskan perjalanan menuju ke syurga, hanya orang yang bertakwa. Lagi-lagi orang yang bertakwa bukan hanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Definisi takwa yang sangat bagus karena padat dan ringkas. Definisi takwa dari Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, yaitu al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Buat suruhan Allah, jauhi larangannya. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Dalam ayat ini Allah menerangkan bahawa setelah zaman Nabi-Nabi Bani Israel yang berhukumkan Taurat, kita dah sebut tadi, Musa berhukumkan dengan Taurat. Diteruskan hukum Taurat itu dilaksanakan oleh Daud. Walaupun Daud dapat kitab Zabur bukan kitab syariat. Dia hanya kitab puji-pujian saja. Selanjutnya Sulaiman juga berpandukan Taurat. Zakaria, Yahya, semuanya berpandukan kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Isa. Tapi bermula dengan Nabi Isa, putra Maryam, turun kitab yang lain. Namanya Injil. Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Zakaria dan Yahya. Lalu Allah SWT susuli dengan hambanya dan rasulnya Isa putra Maryam. Beliau adalah Nabi terakhir dari Bani Israel. Dia diutus oleh Allah untuk membenarkan kandungan Taurat dan menjadi saksi bahwa dakwah Nabi Musa alaihi salam. Beliau membenarkan dakwah Nabi Musa. Dan Allah menurunkan kitab Injil kepada Isa alaihi salam untuk menyempurnakan kitab Taurat. Untuk menyempurnakan kitab Taurat. Itu sebabnya Nabi Isa alaihi salatu wassalam pernah berkata, kita boleh lihat ini dalam kitab tafsir Al-Munir, dan Ustaz juga pernah baca dalam Bible, dalam Injil, kata-kata Isa ini. Kita baca dulu hadis Nabi. Apa kata Isa, putra Maryam? Ma ji'tu li'anqudan namus syari'at at-Taurat walakin li'akmula aw li'utimma ay
li'azida 'alaiha ba'dal ahkami wal mawa'iz. Begitu kata Nabi Isa. Dikutip oleh Profesor Wabah Az-Zuhaili. Kata Isa, tidaklah aku datang untuk membatalkan namus. Namus di sini dengan makna kitab Taurat atau syariat Taurat. Aku datang, kata Isa, bukan untuk memansuhkan atau membatalkan, untuk cancel ajaran Taurat. Tidak. Tetapi aku datang untuk menyempurnakan atau melengkapi, yakni supaya aku menambah ke atas Taurat beberapa hukum hakam dan nasihat yang berguna. Dalam Bible yang Ustaz pernah baca disebut, Bible dalam bahasa Indonesia, tidaklah aku diutus, kata Isa, tidaklah aku diutus kecuali untuk menyempurnakan Taurat. Kecuali untuk menyempurnakan ajaran Musa. Sama apa yang dikutip oleh Profesor Wabah Az-Zuhaili. Sebelum Ustaz teruskan, ungkapan Isa inilah membuat orang-orang Yahudi enggan terima Nasrani Kristian. Padahal mereka Musa, Nabi mereka, dan Isa, kedua-duanya Bani Israel. Kalau tolak Muhammad itu wajar saja, karena Muhammad bukan Bani Israel. Timbul pertanyaan, mengapa Yahudi tolak Isa, padahal Isa juga Bani Israel? Jawabnya senang saja. Karena Yahudi sudah declare dari awal lagi bahwa mereka adalah the chosen one. Mereka adalah umat yang terbaik. Begitu pengakuan Yahudi. Oleh sebab itu datang agama lain yang namanya Nasrani Kristian. Pembawanya pula yaitu Isa ada menyebut, tidaklah aku ini diutus Tuhan kecuali untuk menyempurnakan ajaran Musa. Ia secara tersirat, kata mereka, menunjukkan ajaran Musa itu belum sempurna, sehingga perlu disempurnakan. Hanya disebabkan itu mereka reject agama Nasrani Kristian. Ini sejarahnya. Sebabnya tidak heran, Yahudilah dari ahli kitab yang tidak banyak memeluk Islam. Beza dengan Kristian Nasrani. Kalau di Indonesia, justru dari kalangan ahbar ruhban mereka, yang kita panggil dengan pendeta, atau yang lebih dikenal di Indonesia dengan pastor, itu panggilan dalam bahasa Belanda, masuk Islam ramai-ramai. Sebagaimana ramainya hari ini yang memeluk Islam. Semakin Nabi Muhammad dihina, semakin banyak orang memeluk Islam. Itu kerjanya Allah. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka membuat tipu muslihat terhadap Allah, dan Allah balas tipu muslihat mereka, dan perencanaan Allah lah yang terbaik. Injil diturunkan kepada Isa sebagai petunjuk tentang hukum hakam dalam beramal dan cahaya yang menerangi tentang prinsip-prinsip akidah seperti perihal keutamaan tauhid dan betapa bahaya perbuatan syirik dan pahaman keberhalaan. Semua kitab dari langit membawa maksud itu, supaya rasul masing-masing mengajar umatnya agar mentauhidkan Allah.
Adapun syariat tentang amalan itu boleh berbeza-beza. Disebabnya dalam buku Ustaz, Hakikat Dua Kalimah Syahadat yang kita dah belajar sebanyak 19 siri, atau buku Akidah Jilid 1, Ustaz awali dengan agama Islam, agama Allah, tak kira dibawa oleh siapapun Rasul, sejak Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad, akidahnya sama, syariatnya beza. Akidahnya sama, iaitu tauhid. Syariat, cara dalam beramal. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan istilah kami para rasul, bapa kami satu. Bapa kami satu. Ibu kami yang berbeza. Masih ingat maksudnya bapa kami satu? Iaitu semua kami disuruh agar mentauhidkan Allah. Adapun ibu kami berbeza, iaitu syariat dalam melaksanakan amalan itu berbeza-beza antara satu umat dengan umat yang lain. Itu sebabnya Ustaz selalu gunakan istilah, sebenarnya semua Nabi mengajar umatnya dua kalimah syahadat. Semua Rasul mengajar umatnya agar memeluk agama Allah dengan dua kalimah syahadat. Syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Itu sebabnya syahadat pertama dipanggil dengan syahadat tauhid. Semua Nabi membawa ajaran yang serupa. Adapun syahadat yang kedua, mesti mention nama Rasul masing-masing. Karena cara mereka beribadat pada Allah. Umat Nabi Nuh ikut Nuh. Itu sebabnya syahadat kedua, wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Nak sebut Muhammad macam mana? Nabi Muhammad belum lahir. 1000 tahun kemudian datang Nabi Ibrahim. Asyhadu an la ilaha illallah tetap sama. Tapi cara beribadat kepada Allah ikut cara yang diajar oleh Nabi Ibrahim. Itu sebabnya umat zaman itu perlu mention wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Datang Nabi Isa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulullah. Begitulah. Umat Nabi Muhammad, syahadat pertamanya serupa tak? Serupa. Asyhadu an la ilaha illallah. Umat Nabi Muhammad perlu tak mention nama Nabi Muhammad dalam syahadat kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Kalau dirasakan perlu atau jawabannya perlu, maka fahamlah kita. Apa saja bentuk ibadat yang kita lakukan kepada Allah tidak ikut apa yang telah ditunjuk oleh Nabi Muhammad, mardud, akan ditolak. Berbuih mulut ni menyebut kepada jemaah, tapi tetap saja buat bid'ah. Tetap saja dengar cakap ini, cakap itu, cakap ini, cakap itu. Tuan guru saya cakap ini, fadilatnya ini, selawat ini, fadilat ini. Kalau salawat ini dibaca, nanti Nabi Muhammad akan jemput kita dalam kubur ketika kita mati. Bila baca salawat ini, murah rezeki. Semuanya itu tidak datang dari Nabi. Mengapa mesti diikut? Yang datang dari Nabi ada 7 macam selawat. Selawat yang paling utama, itulah dia selawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamina innaka hamidun majid. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ada lagi yang lebih sahih. Riwayat Bukhari Muslim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Mengapa tinggalkan yang ini? Ambil yang begini. Tahu tak sebabnya? Karena belajar agama Islam tidak dengan akidah dulu. Salat, puasa, zakat, haji semua tahu rukun, syarat dan perkara yang membatalkannya. 2 kalimah syahadat. Rukun Islam yang pertama. Apa rukunnya, apa syaratnya, apa perkara yang boleh membatalkannya? Kabur. Itu sebabnya syaitan sangat mudah menggoda orang macam itu. Orang cakap sikit percaya, orang cakap sikit percaya. Berbeza dengan orang yang akidahnya mantap. Dia tidak perlu takut kepada manusia. Apa manusia cakap? Yang dia takut hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Quran dan sunnah Nabi perlu diikuti. Itu sebabnya syarat amal diterima ada 2. Lakukan ikhlas lillahi ta'ala, itu syarat nomor 1, tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Yang kedua, beramallah, beribadatlah ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kitab Injil sama seperti Al-Quran. Apa dia? Kitab Injil, malah kitab-kitab sebelumnya sama dengan Al-Quran. Sama-sama membenarkan Taurat. Kalau Injil membenarkan Taurat, Al-Quran juga membenarkan Taurat. Tapi ingat ya, Taurat yang original. Bukan Taurat hari ini yang mendakwa Uzair anak Tuhan. Bukan Injil Bible hari ini yang mendakwa Isa anak Tuhan. Pahaman Trinity. Quran sebut bahwa Trinity itu adalah syirik. Quran menyebut lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Quran. Kalau dikatakan Injil membenarkan Taurat, Quran membenarkan Taurat, maksudnya Injil dan Taurat yang original, sebagaimana yang diturunkan kepada Nabi Musa dan Nabi Isa, bukan yang sudah dimodify. Allah menjadikan Injil sebagai pedoman dan pengajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Sebab hanya mereka yang dapat mengambil manfaat daripadanya. Mudah-mudahan kita juga termasuk umat Muhammad yang dapat mengambil pengajaran terhadap Al-Quran. Hakikat ini sama betul dengan peranan Al-Quran. Sementara ahli kitab Yahudi terhadap Tauratnya, Nasrani terhadap Injilnya, hanya percaya Taurat dan Injil, tetapi tidak memahami Taurat dan Injil yang sebenarnya. Apa Allah Subhanahu wa taala kata di dalam surat Al-Jumu'ah? Apa kata Allah? Apa yang dikatakan oleh Allah terhadap Yahudi dan Nasrani?
Yahudi dan Nasrani disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Jumu'ah ayat 5. Coba dengar baik-baik. Mathalul ladzina hummilut Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumil ladzina kazzabu biayatillah wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Coba dengar terjemahannya. Tengok surat Al-Jumu'ah ayat 5. Perumpamaan orang-orang yang diberi tugas membawa Taurat. Perumpamaan orang-orang yang telah diturunkan kitab Taurat agar diamalkan. Kemudian mereka tidak membawanya, tidak mengamalkannya. Disuruh ikut Taurat. Tapi Yahudi tidak mau mengamalkannya, kandungan Taurat dalam kehidupan sehari-hari. Apa kata Allah? Mereka seperti keledai yang membawa kitab-kitab yang tebal. Mereka sama dengan himar, donkey, keledai yang membawa kitab-kitab yang tebal. Sangat buruk perumpamaan kaum yang mendustakan ayat-ayat Allah. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Sudahlah Taurat itu dibawa ke mana-mana, padahal itu tidak original. Tidak asli. Kitab Taurat yang mereka bawa, sebab sudah banyak kandungan Taurat itu dipinda-pinda oleh ulama mereka. Mereka bawa ke mana-mana, kata Allah, mereka taubahnya seperti keledai yang membawa kitab-kitab yang tebal di atasnya. Cuma hanya dibawa, tapi tidak difahami. Macam keledai, mana faham buku yang dibawanya ke mana-mana. Sindiran, kata ulama tafsir. Umat Muhammad diturunkan Quran. Quran dijamin tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Kehilir mudik, Quran dibawa, tapi fahamnya tidak. Minta maaf. Umat Muhammad seperti itu juga keledai. Itu sebabnya. InsyaAllah, bermula Januari nanti, kalau panjang umur, kita ingin mula belajar tafsir ni dari juz 1. Tak kira berapa yang kita boleh belajar. Juz 1. Ada 30 pelajaran. Juz 2. Ada 33 pelajaran. Juz masing-masing 30, 32, 33, sekitar itu pelajarannya. Hadirin dan hadirat, memahami Al-Quran sangat mustahak. Sebab dia kitab panduan. Nabi Muhammad memberi jaminan. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh. Kamu tidak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan sunnahku. Itu sebabnya kepada Ustaz bila ditanya, mengapa Ustaz selalu menulis buku akidah, buku tafsir, dan satu lagi buku ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis? Semua kita tahu pentingnya akidah. Yang kedua, semua kita tahu pentingnya memahami tafsir Al-Quran. Akidah
Ustaz dah tulis 3 jilid. Tafsir Quran sudah 17 juzuk. Dan satu lagi, baru 5 juzuk. Sekarang sedang menulis buku yang ke-6. Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Sebab tafsir Quran ada 2 jenis. Ada namanya tafsir bitartib. At-tafsiru bitartib dari juz 1, 2, 3, 4, 5 sampai 30. Itu bitartib. Ada satu lagi jenis tafsir. At-tafsiru bil maudhu'. At-tafsiru bil maudhu', yakni tafsir by topik. Itu sebabnya kalau minggu lalu kita dah mula Quran, hadis Nabi, semuanya by topik. Ambil ayat Quran, 5 ayat ke, 7 ayat ke, 3 ayat, kita buat topiknya masing-masing. Jadilah tak dapat khatam sampai 30 juz, by topik pun okey. Sungguh banyak umat Islam yang mengatakan, mari kita balik pada Al-Quran dan Hadis. Mari kita balik pada Quran dan Hadis. Tapi sayangnya, ayat Quran tidak difahami, hadis tidak difahami. Itu sebabnya ada idea perlu buat juga buku ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Setiap buku ada 30 topik. 15 topik tentang Al-Quran, 15 topik tentang hadis Nabi. Setiap buku. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz perlu sebut ini. Bukan tak promote sangat pun, tak. Tapi tak mengajak. Biar kita selamat dengan makna yang sebenarnya. Hadirin dan hadirat, sebentar lagi Ustaz akan jawab satu pertanyaan dari jemaah. Ustaz, sedang diviralkan satu video. Gambar ikan dengan matanya yang bercahaya. Dalam kegelapan laut, ikan mengeluarkan cahaya matanya. Lalu video yang durasinya hanya 3 minit itu diselingi dengan membaca 3 ayat pertama dari surat An-Nahl. Sedangkan dalam surat An-Nahl itu tak disebut-sebut tentang ikan. Mengapa Pak Ustaz ayat itu dibaca? Nanti dalam soal jawab Ustaz akan jawab dengan panjang lebar. Apa sebab? 3 ayat pertama An-Nahl dibaca tidak menjelaskan tentang ikan yang mengeluarkan mata yang sangat terang cahayanya. Nanti insya-Allah sebentar lagi. Kita teruskan. Itu sebabnya pelajaran utama tahun 2021 Al-Asma'ul Husna kita akan mula dari awal. Tafsir Al-Quran kita akan mula daripada awal. Juz 1. Akidah kita boleh teruskan sebab kita sudah pakai buku selama ini. Buku 2 sampai buku 3. Ke arah memahami Al-Quran kita akan teruskan. Buku 1 belum habis lagi, nanti akan sambung buku 2, 3, 4, 5. Begitu keputusan Ustaz untuk 2021. Oleh sebab itu, karena nota akan berakhir minggu depan dan Ustaz tidak bekalkan nota lagi, sebab buku dah ada dah. Dan Ustaz mahu semua jemaah gunakan buku, kegunaannya untuk diwarisi kepada anak cucu di belakang hari, bukan nota.
Apalagi sekarang cara untuk mendapatkan buku sangat mudah. Order saja, 1 hari boleh sampai kalau kita mau gunakan Lalamove ke atau Grab ke, berapa sen lah. Nampakkan kesungguhan. Kalau Ustaz menampakkan kesungguhan, membaca, menulis, takkan jemaah tidak mau bersungguh-sungguh. Kita teruskan. Adapun ungkapan musaddiqan dalam ayat di atas. Musaddiqan maknanya membenarkan. Injil membenarkan Taurat. Sebagaimana Al-Quran juga membenarkan Taurat. Apa makna musaddiqan? Nah, di dalam hal ini, musaddiqan dengan makna membenarkan dalam ayat di atas membawa 2 makna yang berbeza. Pertama, dengan maksud Nabi Isa alaihi salam membenarkan Taurat. Cuma kata beliau datang untuk menyempurnakan, menambah sana sini. Yang kedua, dengan makna kitab Injil membenarkan kitab Taurat. Tapi ingat ya, Injil yang original. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fih wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Dan hendaklah pengikut-pengikut Injil memutuskan perkara menurut apa yang diturunkan Allah di dalamnya. Barang siapa tidak memutuskan perkara menurut apa yang diturunkan oleh Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang fasik. Mereka itu adalah orang-orang yang fasik. Nah, di sini pula fasik. Kalau tadi kafir, yang kedua zalim, ini pula fasik. Apa maksudnya? Setelah menyatakan keistimewaan kitab Injil dalam ayat sebelumnya, setelah menyatakan keistimewaan kitab Injil dalam ayat sebelumnya, maka pada ayat ini Allah memerintahkan agar orang Nasrani Kristian mengamalkan segala hukum hakam yang terkandung di dalamnya. Adapun maksud perintah agar mereka berhukum kepada Injil setelah Al-Quran, adapun maksud perintah agar mereka berhukum kepada Injil setelah Al-Quran diturunkan, ia memberi isyarat amaran keras daripada Allah supaya mereka jangan menyelewengkan dan merubah apa yang tertera di dalam Injil sebagaimana perbuatan Yahudi terhadap Taurat. Itu maksudnya secara tersirat. Sebab kita yakin apabila orang Yahudi betul-betul mengamalkan Taurat, mereka pasti terima Injil. Sebab kedatangan Nabi Isa pun ada isyarat di dalam Taurat. Tentang kedatangan Nabi Muhammad pun sudah tersirat di dalam Taurat dan Injil. Sifat-sifatnya. Itu sebabnya di antara orang kafir ahli kitab, Taurat dan Injil, Yahudi dan Nasrani, dan musyrikin. 2 hari lagi kita akan tafsirkan surat Al-Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin.
Jadi orang kafir itu ada dua, ahli kitab dan musyrikin. Ahli kitab yang pernah dapat kitab dari langit, yakni Yahudi dan Nasrani, karena mereka dapat Taurat dan Injil. Musyrikin yang tak punya kitab dari langit, penyembah berhala. Pertanyaan Ustaz, mana daripada kafir yang sebenarnya tahu Nabi Muhammad itu Rasul sebenar? Ahli kitab atau musyrikin? Jawabnya ahli kitab. Sebab isyarat pengutusan Rasul terakhir bernama Muhammad ini sudah diberitahu oleh rasul-rasul mereka, Musa dan Isa, dalam kitab Taurat dan Injil sudah tertera. Tapi geng-geng Abu Jahal, Abu Lahab, musyrikin penyembah berhala, mereka tak tahu. Sebabnya mereka dipanggil Arab Jahiliyah. Tapi ternyata mereka tolak juga Nabi Muhammad sebagaimana musyrikin tolak Nabi Muhammad. Cuma bila ditanya apa motif Yahudi dan Nasrani tolak Muhammad, padahal Rasul terakhir sudah tertera dalam kitab mereka, apa motif musyrikin tolak Muhammad? Jawabannya lusa pada hari Sabtu. Jawabannya, jangan sekarang. Bila sekarang Ustaz jawab nanti, tak mau dengar nanti ceramah online tafsir surat Al-Bayyinah hari Sabtu. Tunggu jawabannya. Adapun maksud perintah agar mereka berhukum kepada Injil setelah Al-Quran diturunkan, ialah memberi isyarat amaran keras dari Allah supaya mereka jangan menyelewengkan dan merubah apa yang tertera di dalam Injil sebagaimana perbuatan Yahudi terhadap Taurat. Adapun sifat yang berbeza-beza ke atas orang yang tidak berhukum dengan hukum Allah. Ini dia. Kadang-kadang disebut kafirun, orang kafir. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Kadang-kadang diakhiri dengan zalimun, kadang-kadang diakhiri dengan fasiqun. Ini jawabannya. Ia membawa makna siapa yang mengingkari hukum Allah dengan lisannya dan hatinya, tadi Ustaz dah sebut, serta perbuatannya, maka dia dihukum kafir. Malah kata ulama akidah, walaupun dia buat, dia pergi umrah juga, dia haji juga, dia salat juga, tapi mulutnya menyebut, aku tak percaya Quran, dan dalam hatinya tak yakin dengan kebenaran Al-Quran, dah kafir dah, walaupun dia salat. Tadi kita dah buat contoh dah, A dan B yang sama-sama tidak salat. Sebab yang paling menentukan adalah ucapan dan hati, bukan perbuatan. Bila dia percaya Quran kalamullah, dia yakin apa yang dalam Quran adalah benar belaka, cuma dia tidak buat suruhan Allah, dia tidak boleh dikatakan kafir. Dia hanya boleh dikatakan kalau tidak zalim, fasik. Atau dengan bahasa lain, munafik. Tetapi jika mereka mengakuinya dengan lisan dan dibenarkan oleh hatinya, tapi tidak melaksanakannya, maka hukumnya dia adalah orang yang zalim atau orang yang fasik. Sehingga dalam ilmu akidah mereka dipanggil dengan mukmin asi. Orang beriman yang berbuat maksiat. Atau jamaknya mukminun usah. Mukminun usah. Orang-orang beriman yang melakukan maksiat. Mukminun maknanya imannya still ada, tapi imannya dah mula tidak sempurna karena dia banyak terlibat dengan maksiat. Hadirin dan hadirat,
Inilah penerangan yang dapat Ustaz jelaskan pada pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Segala yang baik datangnya daripada Allah. Kalau ada kekasaran atau kurang sopan, itu adalah dari kekurangan Ustaz sendiri. Kita berpindah